Baadaye. Eh. Poa. Tuza kuba dushitse muhira mu kanya. Nuko ari. Eh. Umviriza nuko muri benshi. Ankora wewe wamushikana live Kiswahili ndakubona. Bageze Ni sawa none. Ni sawa. Ega niyo mpamvu nabagari kugerama n'ababonye. Bageze mu kaburimbo. Yawe. Nuko murenze. Yaba barasohoka harya. Ega tukaca amahera ataho. Reka kuyayata. Bande. Uko tubu. We Dan. We Petit Big. Dan. Ata abanyeshuri. Uti inzara yabishe asheti batashye. Aca abana abana bo muhira tuba. Mugabo. Nimufatwa. Shefu kinamuteka ati baradufasha. Bagira ngo mutware none. None mweko muvuye kw'ishuri iri. Niyo vision. Kwetaje. Ino hariho etaje. Amashuri etaje. Baba aha bajyaga umunyenga yangure muri Roma. Abarere. Aba bava ngaha agarara barashitse wa. Arimo elema zishitse. Wewe alfati. Kila mtu na mzigo wake. Umvise. Nyarutsa rero. Ekiri. Umvise umvise kinakoze. Batagisigo zirahari bashaka ko natagisigo. Nta wundi avayo. Oya. Basigaye abademu. Basigaye muraresha. Twe nturesha. Ah, no. Mbega bana muradusha. Nawe mugiye he? Twe turatashe. Mwatashe. Turatashe. Mugabo. None ejo. Ejo ngenda gute? Ejo ugenda ejo zibiri ibarabara zoba ari zibiri. Ndabizi nye. Kuwa mbere. Shati imana. Rero yari yahutse. Oya. Batari yahutse. Shiri yarasaze. Yahoze kubiki? Kubera umunyenga w'imodoka. Iyo nabibwiraga byabyibabwira. Ubwo bari gusubira inyuma na Ati na taxi Mwembwira kuri Roma. Eh. Eh boy. Namwe mumajya mu make mugiye. Twebwe. Twe turatashe. Mutashe make mutahama Awe komeye. Ariya hepfo y'ikomeye. Abantu mva ko mwe dutahana. Nabe nababonye. Rero tumbere niyo mpamvu nabagari kujya ndi ndabona nabagaritse. Kweri gasa n'umuhondo. Oya. Sa? Kweri gasa n'umuhondo atahantu henshi ihari cyane. Eh, niko biri. Ari utaha ku ngoro. Boy. Boy. Ari ku ngoro mu. Uganda ushitse indimi. Ibyo mvuga bose ndiko na kamera muriyibaza. Wumvise. Uziga indimi. Kasandirine ha. Abari muri BCP. Turi he? Ni bande bagiye ngaha? Ahantu uhagarara. Magara hajya imbere. We genda ubahagarike hariya mwari yari iwacu ducamwo. Hajya. None ko mbaga. Hariya. None. Uhagarara ico wongera ukati ntajya hepfo hajya. Barajya ino. Erega bataye mu Giswahili. Aha nyene. Na mu Giswahili. Bamwe tumanukanye no ku. Oya, kam. None mwazize ya nimero. Nuwazifise uyu. Oya. Kandi zina Ndakuguha iziwacu zose. Mbega abana byo kuri telefone batayinguriye ababyeyi tubigenda gute? Obaga mu merisi. Cyo tuba okay sawa. Ababyeyi je ntibanguriye telefone. Hakomeye gakure. Ingwara uciye usigara wenyene. Ni ingorane. Wero umarse he? Iyo hepfo hariya ukaja kwa kontabu. Iyo nshaza nk'abadakumariro. Ni hatari. Tugende ubugenda na kimwe turavuga. Uramutse duhombye lift yo muhira emu. Oyoshushe kurya. Eh? Mvugo uyu. Oya, gusa nyene none nkora iki? Singenda kuhangara. Amagara kwimugera nyuma kwabuze amajwi ndi gutembera ku moto. Uri gutembera. Wewe kuryama amasaha ndaki. Urazi ndugumbi hano. Kubera igitoro usanga ari ingorane. Baramuha ibyo. Uwa. None wewe wiga mu wa kangahe? Ariko araheza. Oyi naguhe nimero boy. Na telefone barakora. Waza wiga mu wanyuma nta phone uba ufise. Oya n'amakosa. Kubera usanga ukunda gusamara. Baca banga kugura telefone. Ukunda gusamara usanga Aha nyene ngaha gitara. bahateretse amakara no nkatiro peti yambaye umupira utukura ujya mu ngabo. Wowe uca aho nyene? Byo musigaranye. Ugiye muhira? Twe twaho hepfo. Sawa. Okay, sawa. Merci. Umunsi mwiza. Okay, sawa. Ntacyo nibagiyeyo. Bwa bwagere bwo bwari bwa mbere. Kwa page kwa comptable net manuel. Kugira umuntu bana agende yinywera intuze ko numvaga wavuze ngo ntunywe ibisosa. Sinashoboye wenyine kwe. Nene boy we mi igare yayizimisha ngahe. Igare ega muga uri umushoferi hose uranyonga ntibisigura ngo igare ngo wayize iminsi ngahe. Jewe ntiwiri kurankoroga ndayize iminsi 2 canke 3 ntavuza ko kongereranya n'uwayize kangahe kabiri. Warayize nk'ukwezi. Ukwezi none kwa gusa baguha amasaha ugakurikiza amategeko yabo bagomba. Hari ibindi bintu basaba. Nta bindi bintu basaba. Bajya mudogo amira ko ntiyamugoye kumenya. Kumenya. Mudogo.